Kan ba ka jing pen kre ye ka jing khon ha ka election MDC ha ka HDC kadang ya chachat. Ban bagi sengsan partai ru kilai khore ban lum ban lang ya kinong yalam bat kinong kersan jongki kumju ka seng NPP ke bagi ka sengsan partai ka bala yalam ya ka sarkar jilla Meghalaya kadang pen kre ban ye khon bat ban yo ban bat biang ya ka bor sanchar ha ka HDC. Na ka jingdon ha ka seng NPP ke badang yalam ya ka sarkar jilla bat kumjuru ka jing yalam ya ka bor sanchar ha ka HDC henry weina ki EM ka council ubabat ya katanan arts and culture lembat kiwi kitanat ki bakham kongsan ubadi UMDC jong jirang constituency Haribhoi district uba Victor Rani ulami no nak seng NPP bat ula penyeso ilade syaka seng kongres kabadi ka seng kabau mi khmat hakipor ki beladam haba ai jingkran hagani sengi uba Victor Rani ulong bak jing bom khan snap jong seng NPP yu ku UMDC uba menta bat ka jing sya pendu tiket bani kon election kala kata abha yak jing sngo jungu ku munong yalam bat kenegal penlong yu ban sim ya karai ban mi no anagane ka seng bat penyeso biang sya ka seng kabau don hakipor ki ba menswa kata ha ka seng kongres Shushu ulong ru ba ka jingmi jong na ka seng kongres ha kisnem 8000 khan reu bat terter ka dei na ka daw jong ka jing bom sngo yahap ya ka jinglong nongilam jong ki nongilam ka kongres ha ki to ki por bat ka bala pendu mensim bandang klan ga jaj benreu khamtam ka jing persyang ban pendu borno ya ki rang ba shenong bat ki nong sensyar shenong kini ki ki la penlong yu rengkat bat ki weipat ki parlok ban mi no na ka seng kongres bat ban penyeso pat che ka seng NPP dak jing kimilanti bahkan bah ke imlang ke salang Henry Habodon haganik parti bat ulong MDC ru nagane hi seng san partai na jirang constituency pan kalawan dak weipat ke jing syanyon bat kata kalong bala pendu ya ke tiket ikon election MDC yu nagane ke constituency ke baudang mikmat menta lani usiting MDC kini kalapan sengsi yu rengkat ke nong ilam bat ke nong kersan jong u kumta kalawan biang hagi jingbut jong uni MDC ban perkhat bahadin ke jingla ban penben ia kini ke jing temu jong ke nong ilam kongres bah haki tugi por ban wan biang hakar kom ke bah ke imlang salang bat ke jaj penriu ke im kumta wala pai khmat biang sikisin ban penyeso biang yilade syak seng kongres bat menta ke sengipat ka khatwe terik uno pra arjar arab saw ke nong ilam jong seng kongres Haribhoi district kila pediang subha yu MDC ke seng NPP na jirang constituency uba Victor Rani ba ula penyeso sya ke seng kongres bat ru ban penklan ye ke seng Haribhoi bat ha ke jelaru kumju ye ke jingelang ban pediang brom ye ke jing penyeso jong MDC ke seng NPP na jirang constituency uba Victor Rani la penlong ha pelau jong school Moonlight English Secondary School ha bernihat Haribhoi district nalor kiwi kinong ilam bat kinong kersian ke seng kongres rengkat kinong ilam jong seng NPP bat kumju kinong kersian jong ba Victor Rani laidon langru uba Adrian Khain Melim ubadiu advisor ke Haribhoi District Congress Committee uba MG Karshan Lor ubadiu president ke Haribhoi District Congress Committee uba Rocky Marweng ubadiu vice president ke Haribhoi District Congress Committee ubadeiru hakuju por ukertong MDC ke seng kongres na umsning constituency nangta uba prangsngi sengkeli ubadiu president ke Jirang Block Congress Committee uba Florence Rani uba Biam Nongrum ubadiu working president ke Jirang Block Congress Committee lembat kiwe Ndai ngalik pik point no sakoi ka party samde de ka jing le khlang jona har ka por bikin mau arjar khan reu kadon ka to dikun jo por ya kiram dasnong apo district council players phila pinda flashback ya ka memory kapi akapol bang yadon apo ka district council hak jing alam kumu chief executive member ba PMC shushu kalawan yang kata ka an ban pendu ya gitu ki babang armalai ki guna karai hadin kata chief minister dongi bulong nagani gadu hi gaseng Dr. Mukul Sangma na suspend guy ba PMC bagi ya trace sudah bagi la suspend ini imanse kumu perlok bagi niru ni lang na seng kongres ndele ba na mi contoh ni kadang kedal kani jadi semuto kadang kedal ba Dr. Mukul Sangma di chief minister suspend yang ni perlok bagi ya rengkat dan terkadang aman si kami no bak hal kalau untuk baklan ya
semi away the party of my PTF. Never look up the PMCA. Yakun ba PMCA Hindway, Hakatakapon, Jarghat, ba ini sitting MLA demi Ilatik ba ngamdang su sa party Congress. Ijuan siya nakapo sa kapo Benongto menyatakan para lokal. Haka jengwang di bongbong sen ngaru ngalako ko nganto ya try kita kasi para lokal. Arda katra yarun NPP. Ada ika snap arda katra pada NPP. Pun bagi parti Kongres ke lain ikut, bat yawan rum, kumubah respon, tunsong, semua halang dhar, bat kiri. Hal tersebut ia rum, ada yang founder member dari NPP itu, bat military, alda khatra, alda alpulai, bat ni sitting MLA ini. Hendak kita semua nak tumpau itu baik ba haka kandai jadi ke November ipulong ya ka block meeting dengan NPP setiap katlanger bat kendit kumbayu tulong mesing antang kendit bagi leader iong ba menta umil sitting MPC bungi ada yang bujri no, bagi payah nak sumsum, kan payah saya kena cakap yang dah, umum syur. Wei tu kerja, hari kerja, lain kerja, kadang-kadang pre-plan conspiracy bagi laya plan bah. Tengah mesti ngantor biar. Haka alpu kundai tarik along the state meeting dengan NPP haka for lain je apa semua show mengenai bahawa kata meeting dengan state level don kita kijuhi di block members kepada haka sini kundai tarik elect ya tentu yang state president at kajuhi kasul ba uto pinda ay tiket unong po siya ru the live meeting ilong kataga state level committee jong NPP badhangta man ka president ka blok ila pau yang ikertong ke ba ilayo pediam Naka blok, man district, man district, presiden ng district, wala pong pao yung ikerteng, naka jirang blok do, kalapaw ikerteng na, padhatin kita, MLA berang-berang dari iyan, paditong pao ba, hoy, kakerteng ilapa, berbeli, kamat pasyukon, officially kemai. Terus mesti kalau orang berpau ni, baru di blok committee members, di orang bau, MTC minta unum poi semua tinggal tiket. Sudah nak lagi itu di member juga state committee di orang bau, kalau itu kena kam yang kiwanra apa state level. Dia kata tu nak main tau. Haka light dari Desember ngalai well yang diketukat ni paralog MDC bagi late kelu yang state president but hamta marsen late muni teu khot ini tidak lain but syong na pasyong tau state president ng bagu kakubor jompi terasniw ha kubur lebih resmi bahawa lagi blok members
ilawan ban tu ba ada piye pinu poiso sama-sama. Untuk publik pun sar nasional pension publik state president on me no. Hadir kita sau tadi jamune Desember ngala ai application junga Syau Presiden juga Kongres bang kuat berjekun ada pi aila. Iswa kata na hindi na batay himaway nga khot jadi ketukat ni leaders kada misalnya nga kili jumbo kuno ladu tiket ke NPP nga hapsong no yang yang buku ni akan berkat. Jadi ni tak kenal yang pi apply no but kalau note ban apply but anta kani gajing angut jungi bilarum sundan minta kasih bat ke parti Kongres tiket kasam haka MPCC de ka kendet nasikwa ban ong ini hangne ba oi i bakani ka parti Kongres na tu ko por jungi ma jadi rumbai lek jadi rumbai bang poi hadro play ilei mentor dengan kalau ayat dengan benong tu nongikap aswamu yaki hagasnan 8,000 pra aba ka parti Kongres kalau penduduk tiket ini alang kasih ke basmosi ada kata pun nganong unongkitkan dengan Youth Congress Kumu Secretary. But hadin bala penduduk tiket ini 8,000 pra hadu kane kenti pen nadu 8,000 pra hadu 8,000 arpusau ka parti Kongres kamla akan kli hapo kajiran konsorsi. Ada ka plan jang blay wang ada ka parti Kongres kailat dengan nan impian sesi dakan ke parti hapo ajiran konsumsi dipaipa nomor sandunga paipa iba bethoy nga kerpat ba pinjakan lan berkat benar hagan ke election kedon lang haut na rempang ada arsan next camp ada ke parti ke ipit dan ai tiket nga Kerman scam bagi poin syakatau. Amar baka tournament kalajan. Ngatrai lagi the news. Ba arpuai terik. Oh, jomuli upnai February. Ngin se ye good. Banjit yau tau MDC jom ngani kajiran constituency. Kebeli ngau nasau genjang. Namana hadu menda hapo Riboy district. Player na ke Kongres uban milikong lani opening batsman mo haga cricket na tay baro pi cricket lani utaw opener bami na sing Kongres opening batsman dimni bakren hanni baro ki na sing Kongres balapan pernah na ka umsling blok Kongres ba abu ya ka thong ba hamat ba umsling kan pembing ya baro ki bani kun hatani ka election MDC tementang adon kam ken ki parlok saway opening batsman uban yang migil kat na batsa kumbal lainut pat kiway ki batsman iban yang migil Riboy banyak pun ila tournament jong election sa district council temene alayo snow ya gajingkren garo nakwa bang kli di long baro ko ikan hanni mano bali ki garo subhanati kaciri gen Kaya nyo arlay nang ini sa gani ke tambri bonga doxli chat kutsum agak tarakut tera pikan pelan ya kata baru kim picture en ai kublay ye ki parlok garo pidan ne bita ke baterpang bani thak bodun ka tangkat har district council kum kita kicat kendri baterpang lani mangi baro ki balayo ya kata jingi tho baterpang lembang kenet ke banriu
limbaga schedule jo constitution la ai yang ai phi mahok pagarpang bangini bang February akan di MDC election hakini ki khandiak ski ki banalet lagan ki jintenno onom Congress to khatam dan ki jingong maka Congress kelakut Henry ngongi phi ke Congress kanan put lano menurut Congress khatam ini hoga lada pipa akan pengkut ya ke Congress pinagla ya ke Congress pilak mandel Henry bang rak ya ke Congress ban weng na jimut jimperkhat perdan jong ipalba ban weng na donor jong ipa Congress kami ke masuk manong ipi namar ke Congress kalau sanjur ya ke imlang masalah kejongan ke Congress kalau penung ya ke riba ke jongi paterpang lembaga kernet ke bandreu dena serta Congress kabai ini lembaga constitution ke jongi banong ko kendria mupna uboiwa state jongi igaro Khasi Jantia lembaga constitution ke jongi la ayat ke jinglong ke bakerpang jongi jadi nomor kata-kata bangong lagi keren ke district council kali ke election ke bangyong ke state election la kerana kita ke local election ini bersutu bangweng ya ke jingperkhat perdan bangweng ke jingperkhat ke jongi bangweng ya ke Congress lagi nak ada diri ke jongi Marwale ke Congress kali ke sing haba kalai ya ke jinglong bakar pang yang ai dia ke Congress kepala sanjur ya ke ribe ke jongi baka Congress ke bajuan barbo hasda baru pada kadang ke tin hari thor kadang ke tin hari tin hindi bong Congress kahat garibi kesah kati juga parti Congress kati juga Congress party kadang barbor batu kusuk baka Congress ke julen barbor banyen skam manong hasunda bagu pada baka Congress kanju pet no pada ka Congress kadang barbor hasunda bagu pada hakimi ki nyop santuli Islam ni balalan ni bagi ya jingan lo ke jongi long ke tolong la ikran ke no kadoro watlet ko ki pada mano ba ay jingan lo na ke jing sensha barbor udoni dai ke sek Congress mano ba ay ke constitution ke jongi mano ba ay ke constitution ke baskam ke bahado mentara ni sarkar BJP kamra man pindu eka dai ke sek Congress mano ba ay ke jela ke jongi dai ke sek Congress mano ba sanjur ya ke jinong bakar pang jong ke jang ke jongi dai ke sek Congress Telada don mana bohong, Congress khatam ho gaya. Lada don mana bohong ke Congress kelakut. Ay mapitang ko yung juba. Kiway kila bangkut, kiway ki parti kila bang lek banwang, kila bang saksi super. Andai ka Congress kanya don hasda pagpagda. Ban ay ka jingsatri kapan janay tam hakadiga ri ke jongi. Pag mapimata siya ka national politics. Pes Phaidor mapi support Delhi kay bajamanda kapto ng jingle tambor ng sarkar BJP nadu usnem arhajar khatsaw kay bajamanda hapo Lok Sabha shispangut ki MP jo kasang Congress ki bayalam mendaringkan bagi parliament hakapo India lands ki youngstem manong ko sarkar BJP watle tambor mapi banta ya ka perkhat perdan jong patba banta ya ka jimon jong perkhat patba banta ya ka jimong jiman patba bat khampang ya jingem lagut ka jonga ka jongpi dei ka Congress ka bayalam hapo Lok Sabha ban yings kam ban yenran ba ban aila ke sarkar BJP ka bakpa banta magyong ya ka perkhat perdan nagar kombin ka jonga ka jongpi kali ka ganti mentangin lek banyak ya ka district council election kadai bangin hapun kenal yung peta badai ke seng Congress ke jongi
kabala pelong yang ayat hi kunne ke magilong ni em hagariti ke dustur ni yo yang hagariti ke dustur ni em yang jingai lot ke jumi ni lang traya khando ke siap dei lingba ka sing kongres lingba ka khirit ka mendu jong ka constitution ng dari ke jumi hamne hajiran blok last MLA election to candidate the 8 jungi wan ba menda kani ka kenti lengba ka jingwan penyesto jungi babu Victor nani ngani napo constituency ngin arpatin a wind of change ke bagi ong haktin paring kaler jo ka jingkelah kalawang ngin nembu ka seat congress nani hakani ka MDC ke bangta pinunjurna peta menjurna iyong lang hagati tengingat pada jiwan jeng babu Victor ni kan ai mensir ni parti kongres bangingat in sa say yo candidate na kadega sing kongres jungi nangni na po jirang ini kau jirang blok kongres kat sa tempat renti lang bangin say yo pau kurtong ubala kanwanra ya ka jingjok agni ka kenci pamutang nginya tre ka bahwa sedang MDC ulawan satu kongres parti itu. Ilong kami kibai datang ni, ikong Florence Rani, berkunjung kibai warga, kamlah kunjung terbang yang kibarok, rekam yang kibarok kibai datang ni kecerdasan. Ilong pa kibarok semua terhewat senrang kihat mereka. Kemaluan dari seni kemen berkebakrau kamar balai, jiman rum, jong babu Victor. Hari kemudian aku akan makai di lesi kidon kibaya perkat kibaya tarais niu. Ialah orang babu wan imat memrum mensim kabu. Aku akan mengipi kini kawai. Aku jingnya keren. Baru babu Victor kajing temu kajing ru ke om menrum without condition. Kan babu kanu condition hakimat ke Congress Party. Bom om mendiman bahagyo kani katai. Henry kajing wan kajing ru kadai bom menpeklannya ke parti. Kalau kejing kemen ini, kebakat ini uri ramba, ubal ajak kemen di si arsin, uai pun kata kejing terwah macuni. Keraya pi ibaya motor lesi kejing wanrung kejing kadai lesi bersyuk kabu. Apa nama pi baro bahkan ikan teh. Abang pai keleng mentang ini, baro ke kena kongres parti, pun belakang ni baro ki, kelak lani kelakut, repeat di mentang kat ni kiwan. Mentau MDC dan kajiran konsumsi ulah join sengi berkeklan lagi. Kanu kaji kolar nak kalian kejengi. Nah lesi ngalapunong hingi kor layadat nilayat pun persat. Babu Victor untuk badat dan bagi NPP. Heringau pelayat pun melalong ukurtong ke MLA election akan ikisnan meladat. Aku lagi berpedian dulu. Nomor paling ini tahu kata. Haka election da kadang meter, nyimla ko ng mabaro 60%, nyinyo ay kabut mo pagka. Kamkam na kita kilida. Henry habak kitmo manrum, manginginday ki ay bantang yaki. Nagaling ka na masuk man kagajingwan ng babu Victor. Mauru lesi belalong MDC. Udang hi kata kajingmu bangikun hi MDC. Pada kata lita nyimla bantang. Abo apply ketika ngindai masuk her keburung kejemu kondisi hak hi banbar lalu me konsyo ke kejemu henry pakarai kapsong hanga karai kapsong kalian ke blok ngingi ke sistem habo kongres kejemu isong ke blok dan propose ke distrik kan haki ke teng ke MPCC hari ini kermen menta abo lawan hai une orang ba saka parti kejeni bahag ng Islam araja rahusan alis mo nang mariboy ladon Ahmad lesi gibayatan kata gaji kerman nagajilang konsumsi kejungi pandaga unsning konsumsi hari kani kesini kebangyawan bagi pulang tiket na bagi keren kita hari kani tangga ji persay nagaling kejungan lesi babu ngantara hintip bagi brio ina keno yabi kini ketho yabi hari ngantara biru tukulali uri ramba pihak hi mensyem jadi keren di paiba Akin ikisnan melayat lesi kidon kelaiman dari susi yang kataru tu bagi orang pihak hiban periang timlah berkentai kita berok
Hari kini aku apa nama pi baru bagi habang yadan hari kini kapor ke pemerintah. Baru ni pak penetrate ikat amar balai menterklaim ni ke Kongres Parti. Ni baru abang yawan tasmi bang yarum naga blok. Awak babu wanilang tak lagi pada ibayatmu bang yarum lang cakap Kongres Parti kejungi. Kalau ke dokumen amar balai nilai tip penilai iklan susu. Nagalang kejongan lesi. Nagalang ke JPCC gila berdang kilo-kilo kijing artati yang disosi. Hakano kano kebentar, ngaku apa nang ikan ini weh. Baga jingwan rum jon Babu Victor. Om lese banwan rum nalor lagi banlek try ni iki borok. Mereka dai banyak try ringka. Ya borok ibayadan hapa kejirang blok Kongres Komiti. Wadu mense bonong bangi lasai katagakam kejungi ke borok lasa kene yang berdai ringka. Dari yang borok ngai mense nomor Babu la om lupa bagi ne try ringka. Om sulek marwei ke borok. Kerawat itu mensim. Lesen nagalang kejonga hila banyaman dari susi. Hila banong bawa asulek donbor asukhat jubor dengan meeting hari kandai kita. Abang aku apun klaim nya ke blok aku apun klaim nya ke parti. Kat bala ibor ibarit di jongaru ngahabhi berkerpat yapi menyatan hak ni kejakan. Nomor balai. Hagi tu ibor ilama di gaji susi bang ilaram. Hari mentah bang ii pekalaran kalat bang ini job ke election. Boleh kita bisa kaya kaya. Kalau naru anda को आप करंजरों, मेरे साथियों युवा, माता पिता, जो अपना कीमती समय दे दिया, यहाँ में आने के लिए आपको सब धन्यवाद देना चाहूँगा. इतना अच्छा हिंदी मैंने नहीं बोल पाऊँगा, लेकिन अगर जो गलती कहूँगा, आपसे मैं माफ मांगा हूँ. आज का दिन खुशी का दिन है क्योंकि हमारा एमडीसी बाबू विक्टर रानी कांग्रेस को वापस आ गए. उस टाइम में आपको सब पता था कि उस टाइम बाबू विक्टर रानी खिलाफ है, अगेंस्ट है. उस टाइम एमएलए का इलेक्शन, लेकिन इस बार अभी बाबू विक्टर वापस आ गए. अभी हमारा कांग्रेस पार्टी मजबूत हो गया क्योंकि हमारा जीरंग कॉन्स्टिट्यूंसी का एमडीसी कांग्रेस ज्वाइन किया. बहुत मजबूत है. आप लोग मंजूर है? मंजूर. इसलिए इस बार भी जो भी आए हो आपका कीमती समय दे दिया. इस बार में मैं आपको ये कहना चाहता हूं, कांग्रेस पार्टी का साथ आप लोग रह दीजिए. Lalu nak parti bagi lawan file yang minta nakaju komisin kata kalau inwan seperti Kongres klaim kedua-dua kejut kendal klaim kedua-dua kejumpu kendal yang syak yang apa mungkin parti Kongres klaim kedua-dua kejut kendal. But ipres subhai pi baru hadir kejanit pemerintah berkena kesi kalau kesi jangan syak dikenal yang kecilan blok Kongres Komiti kalau nggak bisa kenal hak histori dari District Kongres Komiti pengilannya dan punya so yang lain yang kenalan nafo ke District Enam Dikmat nafo ke District Council ubanan lang udhat jam parti Kongres hak juga for UMDC. Kadang kenal di penai kontak tangkat itu di penai bila dulu kenalan di petrol apa Parti Kongres sama jatuh ikut ya UMDC rapori hoy mentang UMDC su untuk gimpok hari dialam ke besar juga boleh ngelayo dia sawi UMDC tapi perlu lagi parti kebajikan dengan tajing berbudi ke sosial mentang yang selesai hari hoy ngeladan sawi parti UMDC jadi but Inggriskan buku kajingan topi kalang kajing IMCM yani jaga parti Kongres hal bekum kede kepor kebasakan asli dipenai keladai kepor keladai ayam bagi hapban ni lagi dogi kisah bilangi ban hati tibut dogi ban wanda yang terjadi job parti hangatan mau iba rupi hadi tu jenai ibadat marsuh ke kubur
ba katu kami ki mengelam ke parti kongres ki MLA ki MDC kini no anak ke parti kongres palitin isno no batwe ke parti no baru kita ke jingdiau ila thangyo la dembek postat yang hangge tengelek kono kajikirman juga kalau tu karena kata kajikirman dia wanita kajikirman pengijok berkat kene ke bawah ke begitan ndai anda apa yang sesuai kene ke bawah ba kita tu kene kinang mikmat na ke parti kongres kini dah na ke parti kongres paling pedesok no ketua ke parti idat kami diskusi baru kerelan ke parti kongres kita kami diskusi ndai kene diskusi kamsun dan Islam iya kita kisah apa kejelang kami hantam hari pasti perjanjian kami kita pun kita ialah mekiwai kisah lima simang kelawan penisno saya parti kongres lagi dari kita khidmat lagi dari kita skor saya selong saya jawai saya nonstoi samaran hari boy mengiru kajian hari khidmat ke pemerintahan kajian minumi itu parti kongres kami kita ialah kongres no ini rumah kongres kembali penisno sekiwai parti hundai kiwai parti iwan penisno parti kongres dan ayat kesan dan penflain parti kongres kelang parti kongres kan job agar MDC kebersawan hostel kebersawan memang kata ngasih penambah hidung ketikirman kebesaran bahawa kecengan dan persiapan kecengan kesan juga kekene kini orang ba kini lagi pokmat karena MDC ke parti kongres parti kongres kanunduk mesin bat kandan honam tam jang kacing jam huarga arbusan baru ti ngai mesin ti apa begilam ti pat baru kolek ti disambut di kandidat di bahasa Indonesia penasa sambut nak parti kongres yang mentah apa jiran kumpangi bapa Adrian yang parla tamang yang menjadi kandidat ayat parti kasajid kasarai bat ulo lagi kandidat di pembiantan keberan kata kalat langit kabu berjog menjadi utang bat lisa pernasian apa jongga manipula apa jika arbu tarik dalam bakla ke parti kongres ka sepun mana jadi ketong di banyak air yang ke MDC kebersawan warga arbusan barang ay jadi kita kemudian yang ibu Victor ni bat kejingan lebih sesian pat dekat bat berak kiperak kibalawan batrisla akan dikasih ya jadi kita kedua kita kemudian bat ay tiga yang jadi bersuap tilang bagi bayalan jang kejiri sisi bat apa kejialan ning bat perang sekali di bapa Edian tolong kakim ke pelan bagaimana yang diinjak penyimpan kejengat perhatian bahawa kejengan dekat ke kubu Adrian saya sisi empat ke parti kongres apa jiran blok kasawanda yang diinjak ke badan burung Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai